What first? Ik zie hoe liep of boos, die gitaar is een loos. Hij was in de kop en geboos, zij vallen op een boos. Zij piet en zij sigamos. Ons te kamos, Zo. ons rennen vos in ons bos. Ons trek is vos in ons dok. Ons vos is bosse. Ons vos is bosse. Ai, wat hy ding in sy gom. Salamas bekend, hy kom. Ai, Wat dan met sy goed, dat dan in buiten. Sien hoe ons maak sy, dan wil je op die geluid. wie is die goat? Want hy lik van nou wat. Toen der slam in die sout. Want sy kill en die goat. Hy is dan nie goat, want ek weet net kan goat. Hy is sout in die goot. Sout in die pot. Juna. Mas é Charlie também. Mas é bom que me vídeo, mano. Agora, alright. As ik de kopie afvertalen, dat hij makkelijk en dingen wordt gezakt. Voor je wordt gezakt. Zit ik die zakken niet. Zo.